Wenn die anderen aus dem Haus gehen Ich komm erst nach Hause, wenn die anderen aus dem Haus gehen Schlafrhythmus gefickt, ich seh die Sonne immer aufgehen Ich bin verliebt in deine Art und in dein Aussehen Kannst du mich nach Haus bringen, ich kann kaum noch geradeaus gehen Weil ich bin nach zwar Faktor, Baby ich weiß, du haste Ich hätt mal nen Puckab, frag ihn, ob er bis in Hals schreibt Weiß nicht, was ich mir gedacht hab Ich miss alles weg, nur weil ich selber in der Hand rabe garnicht, ich bin nach zwar Faktor, Baby ich weiß, du haste Ich hätt mal nen Puckab, frag ihn, ob er bis in Hals schreibt Weiß nicht, was ich mir gedacht hab Ich miss alles weg, nur weil ich selber in der Hand rabe Ich hab tiefe Augenringe, wegen tausend Dinge Ich glaub, ich wär ok, auch wenn ich gerade nicht so klinge Ich habe so viel durch, also kein Wunder, dass ich sing. Sie sagt mir, sie liebt mich und den Schmerz in meiner Stimme. Ich such die Hölle in meinem Himmel. Mein Baby scharf wie eine Klinge. Meine Sicht ist jeden Abend am Verschwimmen. Ich glaube, da hilft vieles, aber leider keine Hölle. Ich trink den Gin, als ob es Wasser wäre. Wund viel zu tief. Ja, ich glaub da hilft... George, are you tired of George? Yes. George is here, the comedian. Dodi, smile for the camera, Dodi. It's drum and bass. What are you gonna do? Ich habe das schon, ich habe das. Nein! Quick get! Let's go, off-piste. Oh, risky! Oh, oh! Yo, what the fuck? Let me film George, the comedian! Let's not go down there. Oh, shit. I'm tired, bro. Let's go, dude. Oh, my. This is the... This is such a good park. Although slightly frozen. And slightly rocky. Oh, that was soft as shit. Yo. No! Yo. This is deep. I'm not going to slide the ice. Nice. Whoa. Ah. Ah! Oh, das war's hart! Ah, shit! George, ist das ihr? Ich denke... Oh mein Gott! Wie war ich da? Was ist das? Oh! Was ist das? Ah, das ist der Doktor! Wir müssen uns auf die Karte bringen! Oh, das ist der Doktor! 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 Das war ein schwerer! Oh, das ist der Doktor! George ist ziemlich Pumpe Ihr seul choix ist Bump or Ice Ich bin hier Ich bin hier Los geht's George Es ist sehr Pumpe Es ist nicht Pumpe Es ist etwas Soft Bump Es ist nicht Ice Bump Das war nicht so gut, dass es nicht so gut ist. We're all right over here This is our jump over here, at least it was, but it's no longer here Woah! Das f***ing hurt. George, are you laughing at me whilst I'm vlogging? Die Influenzen TENS OF VIEWS This is going to get George TENS DOZENS DOZEN HALF A DOZEN VIEWS George Right George? You fat f*** George Is a dick Dowdy, what are you doing? He's not like me Jump Oh Yo Look I'm not particularly resistant to jumping That was like genuinely my first jump this time In a while obviously You can see the ring It's going to run It's going to run Oh It's going to run Let's go George You just need to run Nice Nice Oh Oh That actually hurt my elbow Ich sehe, dass es so schön ist, aber es ist so schön hier, auf der tiefen Seite. Es macht es viel Spaß zu fahren. Ski, Snowboard, ich weiß nicht. Woh-oh-oh-oh-oh! Oi! George, dalle! Oi, hey! Ich hab mich verletzt! Das, das, okay! Alright, f***! Oh, okay. Nice one. My legs are straight above. Yes, Dodie's legs as well are quite on fire. Are we fucked? No. No, apparently. George is over there. Okay, let's go. Although technically speaking we're nearing the end of the day, I finally feel comfortable-ish on the board. It took me quite a while to get accustomed again to riding. Like I said, first ride of the year. It's quite icy. Oh, damn. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. There was a giant- fuck you. There was a giant- fuck. Georgie boy. Let's see if me and George can get on the lift. What? So, George, how are you feeling? Not very good. Oh, that's nice. That's like in general, not now. Yeah, yeah, yeah. It's gonna be a bumpy ride. When you- when you put on max speeding road coil-overs or uh- I had a child. Oh, yeah, man. I didn't hold that. What the fuck? Why is it so fucking windy? Why is it so fucking windy? I'm pushing my guard. George, what the fuck? Jeez. Between the bumps. Get it in between the bumps. Get it in between the bumps. Oh. Oh. I like riding like in the- in the big shit. Off-road. Oh, shit. I like maneuvering, but this snowboard is not good for maneuvering. The fuck is George? George. George is very- It's very unnerving. Because there are so many- Jackets like yours. And you- you never know if you're headed towards George or uh- Some kind of cheap copy. Little George. Little George. Yeah, cause George is like a fucking bitch ass. Man, he's got a little set-up. Little. It's fucking flawless. Okay, let's- Yeah. Yeah. Okay, let's try again, dude. This is my shit. I'm going way too slow to jump now. Oh, my knee is so dead right now. Oh, fuck. Let me just- Alright. I need to tighten this a bit, cause- Yeah, this bar is so cool. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1. Das ist ein Wettbewerb. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020